Hi guys. Hi Ace. So today, March 12, and anniversary namin ni Nash. And ngayon, aalis din kami papuntang Barcelona. Maiwan ko na naman ng solo. Punta kami ng Barcelona para sa birthday de la Bessie. So, nag-aayos na ako ng mga gamit. Pafatikoso. Ngayon ko lang naisip mag-ayos ng gamit. Kasi naglaba ako nung weekend. Kaso, nung Lunes at Martes, hindi ko naayos yung gamit ko. Kasi nga, busy sa work. Wow! Busy sa work? Charot. So, ngayon, inaayos ko na. Hindi ko alam ang mga kulang. Ang alis namin ay 11:40 ng gabi. Kaso, and it's 2:30, magti-3 ng hapon. Maaga ko kasi sunduin natin si Nash sa school niya. So, ang dala ko ay, as usual, the North Face na bag. Wala pa ako ready. So, I'm sorry. The North Face na bag, and magdadala ako ng aking bag. May bag na ako dito sa ano. Ito yung panggala ko. Kasi yung color niya ay Bordeaux. Yeah. Hey! No! So, ito naman yung pang airport para hindi na ako, dito ko lalagay yung mga documents para hindi na ako magtatanggal-tanggal ng bag, diba? And andito din yung aking wallet. Okay. And yung power bank, mamaya kukunin yung may bibilin pa ako mamaya. So, bye-bye. I miss you. Nagtampo kasi to sa akin nung nagpunta akong Budapest ng 3 days. 3 days din kami sa Barcelona. Dahil hindi ko na siya ng maayos. Kasi gabi nga, kami umalis at biglaan. At mabilisan pala nung hindi biglaan. And, kung bases ko ay ganito dahil ang lamig sa labas. Yung tempo papalit-palit, iinit, tas biglang lalamig, uulan. Kaya yun. Nagkasakit bago umalis. Ang putla ko, oh my God. Okay. Suklay-suklay muna tayo. At dadalhin ko din sukulay na to. Kasi wala akong sukulay. Ngit-ngat ni Ace. Okay. Okay. Lagay natin dito. Wow. Hi, buhay. Ang gulaw-gulaw ng buhay. Okay. So, Ace, wag kang pumunta dito. Madami ako magpabang, guys. Ayoko kasi yung magpapabang ako tapos mawawala. Gusto ko yung amoy natitira. Naluloko na po. Then, ito lang yung suot ko papuntang airport kahit malamig. Taste ganda. Kasi, ayoko magdala ng jacket. Pwede naman ako magdala ng jacket. Kasi pupunta din naman ako sa bahay ni Nash.
And then, kukunin ko yung jacket niya na dadalhin ko papuntang Barcelona. Kaso, tinatamad ako magdala, tapos iiwan ko doon, tapos kukunin ko ulit, ganun. E di, isa na lang, is ganda na lang. Hindi naman din ganun kasyadong malamig. Dahil spring na nga. Pero, malamig pa rin. Okay, naligo na ako sa pabango. And then, kukunin ko pa yung passport ko. Mamaya ko na. Wait, kunin ko na baka makalimutan. Guys, I'm back. Kinuha ko na din tong hand cream na to. Na galing kay Cheryl. Ito yung dinala ko din sa Budapest. Nang bango niya. Bango. Hindi ko na nagamit ko na din. Kaya, lagay ko lang din. Sana di mo pirat. Oh my God. And then, yung passport ko, na dumating after 2 weeks. Dahil, may isang aso na sinira yung passport ko. So, nagpa-renew ako. And then, ang bayad dapat ng renew ay 60 euro. Kaso nga, hindi pa orasan ng renew ko. Kulang ng 1 year ata. Di nagbayad ulit ako ng 35 euro sa ano. Then, I got my passport. Okay. Ito na malalagay ko sa dito. Gusto ko sana dalhin yung iPad. Kaso nga, nung dinala ko sa Budapest, di ko din naman masyadong ginamit. So, sayang din naman. Diba? Di, ito na lang. Tapos yung charger. Di ko man yung makakalimutan. Okay. Makeup muna tayo ng content. Mukha tayong bangkay. Wala. Wait lang. Ano kayo salamin? Okay. Let's start. Di naman ako magbe-makeup na masyado kasi no. Hindi ko din naman siya magmamaskara at lipstick lang ako. No sense din naman, di ba? Okay. Actually, yung flight namin ay 6 ng umaga ng March 13. Kaso nga, walang mag-aano sa amin, maghahatid sa amin ng madaling araw. Di nagsarili na lang kami ng magbabas na lang kami. Kaso, yung bus naming doon na lang kami mag-ihintay sa airport. Kaso, ang pinakamaaga ay 11. Dahil baka wala na kasing masakyan dito sa Milan. At wala na din masakyan na shuttle. Alam niya kasi naiiwan na walang shuttle na papunta sa Malpensa. Kaya, inano na lang namin. Just in case lang naman din yun. Di naman yun Di kasi ako magmascara. Dali-dali. Kaso hindi nga nalampas siya. Lalo na pag sa matang to, diba? Dito magaling pa ako, pero dito lagi nalampas siya. And then, shit. Okay, ang flight namin ay 6, diba? 6 ng umaga. Ang dating namin doon, mga around ng 7 a.m. And ang check-in lang namin, naka-check-in na kami. Kaso, yung ready ng camera namin ay, ng apartment namin ay mga nasa 3. 7 ang ting namin doon. So, I don't know paano yun. Maybe aanuhin na lang namin yun doon. Yung hintay na lang namin. Pagdating namin, mga around 12, iwan namin doon mga luggage namin.
Nagbre-breakfast muna kami ng pagdating namin ata. Hindi ako sure dahil wala kami itinerary. And then, pag nag-3, kung ready na yung ano, mag-aaral na kami. Amore, malilik ka to. Okay. Ano nga sinasabi ko? Around mga 12, iiwan namin yung luggage if hindi pa ready. If ready naman, baka naman mag-stay na naman din kami. Diba? So, late na ako. It's, oh my God. Mag 3:03 na, alis dapat ako ng 3. Baba. Pwede naman 3:30. Kaso, baka matagal ang biyahe ng, papunta sa, sa school ni Nash. Sundan ko pa kasi siya sa school. Lagay kaya ako ng kilay. Ng kilay ng pilik mata. Try ko na. Kung hindi ko kaya, kung dahil na-stress ako maglagay ng kilay, guys. Ang hirap kayo maglagay ng kilay. Kilay ka dyan ng kilay. Pilik mata nga. Ng pilik mata. Nahirapan. Oh my God. Nahirapan ako. Oh my God. Daming buhok. Yung glue. Lalo na yung glue kaka-stress. Charot. Kaya dinala ko to sa Budapest. Sabi ko, maglalagay ako doon ng pilik mata. Maglalagay ako doon. Guys, hindi na ako nakapaglagay. You know what? Dahil nawalan ako ng gana maglagay ng kilay. Dahil nga, na-stress ako. Hindi ko lang bakit. Ay, chikahan na lang tayo. Ba't ang mukha ko dyan parang mukhang malungkot. Dito naman sa hindi. Before I let you go tonight, babe. So, mamaya na lang pagkatapos ko ready. Ok raga, ho messo già qui. Ora devo metterlo qua. Spero che non si tolga perché sennò Madonna Ok guys, ilagay ko na. And strano kasi pag naglalagay ako ng kilay, ng pilik mata, mga 1 hour ata. Ngayon naman mga 20 minutes. Kaso ang dikit-dikit pa niya dito. So, mag-aano tayo? Lipstick. Shiglam. This one. Hindi mag-focus. And Kiko Milano. Number 7. Okay. Ito naman guys, hindi ko naman number. Hindi ko tanda. But, lip liner. Anong pangalan to? Wala siyang pangalan. And, lagay natin to. Okay guys, I'm done. So, hindi na tayo mukhang putlain. And pwede na tayo umalis. Kahit medyo late. It's okay. No. May medyas pa pala ako. Oh my God, tinog ka siya. Okay, ayusin na natin. Sasabog yung bag. So, dadalhin ko tong bag na to. Galing to sa pinsan ko.
this one. Okay. And then, sarado na natin to. Dalawa yung pochette ko. This one, mga makeup, yung mga, may mga liquid. And then, ito naman, ay, joke lang. Baliktad pala, dapat yung liquid dito. And then, ito naman ay face cleansing balm ng Shiglem. Ayaw siya mag-zoom. And may spatula siya dito. Kaso nawala. Amen. And then, solusyone para sa akin lens. Kiko. Ubos na. But, bibili ako nito. Ang ganda kasi ito nito sa mukha ko. And e.l.f. primer. Shiglem ng setting spray. So oil. Then, ano? Okay, lagay na natin ulit sa bag. Sik natin para may space. If ever. Naman dito. Yan yung bag. So, sarado na natin. Oh, shit. Wait lang. I got this from Shayna. Yung ano ng travel. Wala naman akong maleta. Dilinagay ko na lang dito. Ano ba? Oh, Diyos. Sino ko para sabihin ko yung address ko? Charot. And then, let's go. Magbe-medyas lang ako and then, arat na. Shoes na gagamitin ka yung New Balance. Ang dumi na siya. Ang dumi na niya. So, whatever. New Balance. Para comfy tayo sa pagtulog sa airport. Doon kasi tutulog. Doon magtatambay. And then, kukuha na ng flight. Doon tayo maghihintay. Okay. Parang comfy din naman, di ba? Pag maglalakad. Aba. Pag maglalakad, ganun. Para hindi ka... Para di sumakit ang paa. Kasi yung may ako, isang shoes, bago. Shocks na shocks. Basta shocks. And, pag ako naglalakad, pag naka-standby ng matagal, nasakit yung paa ko, yung talampakan ko. Hindi ko ba, yun sana dadalhin ko, pero, sabi ko, hindi ko kaya. Pass. And then, tara na. Guys, so nakalabas na ako. And punta muna tayo sa isang lugar. May kukunin lang ako. Nabibili lang pa. Hindi naman siya masyadong malamig. Okay lang siya. And wala. Sakto lang. Tiis ganda. Okay guys. Kasama ko na si Nashta. Galing sa school. Di ko na sinundo. Ay, ito libro ka doon. Galing Budapest. Bumukwe. Nandyan yan. Wala akong dalang charger. Okay, raga. No! Tagalog! Okay, guys. Okay, guys. Nasa bahay na kami ni Shampooina. Hero na Shampooina. So, kakain lang kami and wala na. Maghintay na lang kami dito because malapit lang naman ang bahay ni Nash sa pagtatagpuan namin papuntang para kunin yung shuttle papuntang Malpensa. Bye-bye! Okay. Kakatapos lang namin kumain. And nagsasaing siya para sa my parents niya. So, Chico! No way. Very physical. See? Hola, Chico! Oh my God. Siamo. Cos'è? Ah sì? No,
Ok, raga, ci stiamo perdendo. Non c'è spazio per sdraiarsi e sedere. Tulog na sa table. Oddio. Nakatakot naman dito. Ayoko na. Ang lakas ng harok. Para si Nash. Ang sarap pa. Pagsutin na rin palestra. Ayoko. Beh sì, ancora di non andare in palestra, ora devo fare palestra. Non ce la faccio più. Hai la candela? Guardate raga, pansit canto nella Bessi. Oddio raga, non ce la faccio uscire. So che vi do le forchette. Scusami Nico, te lo farei io qua. Anzi, non può. Mi dico No, già. devo fare la foto. Grazie. Ci facciamo le foto. C'era buono. Ok, vabbè. Allora raga. Ok. Però che bello. Ma io non ce l'ho questo. Io l'ho tenuto per te. È bellissimo. falla vedere. Ma è bellissimo. Gioca di raggiungere. Esatto, non ti annoi. Allora. Non ci vedo niente in confronto. Oh raga, faccio le prime. Mi sto fingendo niente in confronto il mio. È bellissimo, Ok, tocca a voi. Fatemi due. Oh, no, noi due. Perché la Nicola sa quello di dietro. Ah, è vero, è più. È vero, è vero. Ma neanche io fa il suo. E lui non sa il mio. Il nostro è una sorpresa proprio. Loro No, ma il mio non è niente in confronto. Cioè, il loro è bellissimo. allora devi guardare il mio. Camarci per il momento. Ah, vero, tutti uguali. Ma questo è bellissimo. Non ci posso Sì, è massa che scusa, meglio per me, per imbarazzante. Fagli. Ma dico dopo. Dopo faccio le frecce. Ma questo c'ha già la freccia. Vero? Ok. Vorremmo uscire così. Proprio il mio non è niente in confronto a loro. È perché non è preso su scemo. Perché non è preso su Figa, l'hai preso oggi, ci credo. L'ha trovato? Sei strano già la casa. Vabbè. Hash brown. È carino. Vabbè, perché toglie il prezzo? No, però mi fa ridere. È bello. A me fa ridere. È carino, dai. È carino. Questo ci sta ancora. Questo è molto carino. Bellissimo. No, il verde proprio. No, raga, andiamo in giro così. No, veramente, non ci può essere. No, devo finire subito. Dai, la mettiamo. Dobbiamo già metterla? Quello è molto da te, vero? È una frase. Devo metterlo. No, poi qua devo mandare. Fai anche tu brava. Anch'io. Sapete il moccio? Tutta forte, tutta forte. Ma fammi vedere la
No, ma proprio Ok, raga. Presti uno. Ma che sono? Ok, la valigia. Sì, ma non mi accorgo questo. Sì. Chissà se chi... Cambio diverse. No, valigia così. Casino, che casino veramente, raga, sembra che siamo a casa nostra, non lo so. Siamo a casa. Sì, anche se non si vede, vabbè, basta che si vede qualcosa. Grazie. Ok. Fate la fantasia. Sì, sì, è normale, no. Ah, prova. Sì, ok. Cioè, raga, ma dai, ma come faccio? Sono i capelli. No, raga, cioè, ogni volta devo fare così. Si vede un attimo. No, che cazzo di... Allora, ragazzi, ho dato un sacchetto. Così non salita. Patolle al lime. Grazie, Bessie. Prego ragazzi. Fatto ako, non riesco a fare vlog. L'ho messi dentro. Vabbè, se vuoi ti dico. No. Questi? Minchia, ma ci fa sa aking ano, kamay. Sì, sotto... Anche in aeroporto. Cotone. Di questi ragazzi magari mi rubano il telefono. Grazie, raga. Oh, meno male, cotone. Gusto ko. Come si chiama? La lima per le vita. E si chiama Photoshock. Oppure... Minchia, ang dami pala, Bessie. Sì, Piero, ragazzi. State volendo di fame, ragazzi. Putang ina, vero? Allora, abbiamo... Cos'è? Vanity set. Cotone. Ah. Ma non penso che qualcuno voglia rubarci il Ah, telefono. ok. Oh. Lecca lecca. Spegnere e accendere. Esatto. Grazie mille. Let's go. E tissue. Allora, cosa mangi? Okay guys, palipat na kami ng terminal. Nasa terminal 1 kami. And papunta kami sa terminal 2. Saluta Bessie. Ciao raga, stavo per fare le cose. Esatto. May mga umpo abno-abno. Kaya gusto nilang... Sira valigia. Kaya gusto nilang nakawan kami. No, no, no. No. Hi guys, siamo in esaurimento. Bessie, Tagalog. Oh, I'm sorry, I don't speak Tagalog. If you want, I can speak in English. Yeah. Because I'm English halata. Napalakas ang aking tango. Oh, nasa na tayo? We are in the airport ng halata ng Malpensa. Mas cute siya to. Elevator! Oh my god. Ragazzi, I work Receptionist. so halata. Halata. Ang halata mo ang arte. Halata. Cause guys, I don't speak Tagalog. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. So today is the 13th. Oh my gosh. March. Oh my God. This is the last day. They made me cannot. Nag-Italiano na. Because I'm not bleeding, I'm sorry. So, nag-vlog siya. And nag-vlog ako. Nag-vlogan kami doon. Umpo, ganun. Huwag ka ba singalay ng kamay ko? Siya na-chop you. So, papunta kami sa Terminal 2. 2. Yes, with the train shuttle, I really don't know. Kasi ma perché fai vlog di Filippino? Perché io qua sono sveri. Allora facciamo mix, dai. Però il mio mix perché qua diventa... i nostri amici sono italiani. Esatto. Poi vabbè, Sono l'unica un po'... i pochi filippini mi dispiace mettere la traduzione. So guys, it's raining nga. As you can see, naulan.
Che brutto. Ok raga, nasa Terminal 2 na kami. Questo aeroporto, ragazzi, it's so casual. It's really small. Yeah. Il bagno deve andare giù. Ma sì che entra. Quello da lì è di sicuro. Che quello lì lo lasci così. Esatto. È la prima volta che io... È la prima volta che faccio uno zaino così. No, io è la prima volta che lo faccio entrare nello zaino. No, io non ci sta. Sì, la valigia per fare. No, sì, ci sta. Spingi. Spinge. Raga, non puoi fare. No. Ci sta? Ah, poi non riesci a togliere. Ok, sì. Insisterò dopo. Ok, papasok na kami. Ano vuoi dire, Bessie? Pwede kami esaurimento. Pasok na kami. Il telefono? No. Allora raga, hanno aperto i gate. Quindi, cazzo, Tagalog. Papunta na po kami sa gate. And, nada. Say hi, Bessie. Un po' incasinata, raga. Poverina. Quindi mi sa che anch'io tornerò con la valigia. Però non voglio gufarlo. Più sti teorie non aiutano per niente. Mica. Il nostro gate. Cazzo, Tagalog. Mannaggia. Com'è che si dice il nostro gate? Aming gate. Ang aming gate, ecco. Ang aming gate ay D17. So, Starbucks! Starbucks. Ragazzi, mi fermo qui che c'è la registrazione. Okay, guys. So, pumunta na kami sa D17. Perché abbiamo fatto pausa. Pausa perché eravamo stanche. 14. Stanno già imbarcando. Mannaggia. Piccolina, è giusto un po'. Dai, potevo andare peso. Mi sa che non prende. Avete anche quella piccola? Non ha neanche la sequenza. Epic fail. Volevo imbarcarvi da lì, ma non ha funzionato. Ci abbiamo provato. Niente, ritorno. No, non è la tua. Ma perfetto, non sono... Eccomi. Esatto. Pure lui. Ci siamo, grazie. Raga, io penso Stiamo. Aspettate. Guys. Umulit. Partenza. Direzione, marce. Ognuno ha le proprie cose strane. Esatto. Il mio è la papera. Loro sono là, siamo qui. Hola chico. Touchdown Barcelona. Hola chico. siamo arrivati a destinazione con 20 minuti in anticipo, ragazzi. Saan tayo pupunta? Andiamo verso il centro. Oh, in English. We're going to the center of Barcelona. And we're gonna take our breakfast in Cantino. Wow, social Dunkin. No, non ce la faccio. Alla Barcelona! Ok. Naghahanap na kami ng metro. Perché dobbiamo comprare il biglietto. E... no, facciamo l'abbonamento.
Hola chico! Siamo a Barcellona! Barcellona! Ci sono le palme, ragazzi. There's a lot of... Oh, Che bello! Non fa freddo, dai! non fa freddo. Dai, non commentiamo il tempo, per favore. Non commentiamo? Il tempo, guarda cosa diciamo. Esatto, bello, bello. Vabbè, ciao ciao. Cosa avete da dire alla scienziaria che stai dando? Sono già incazzati con la... Ok, siamo a metro e ora prendiamo il ticket. La seconda spesa. Tickets. Madonna santissima, andamita. Oh. Ok raga, ako kukunin namin ang para sa Catalunya. Siamo sa Linyang Red. See you there. Ok, siamo a Torasa. So, papunta po kami Duomo. Stiamo andando a Duomo, raga. Próxima estació, enllaç amb línia 3, línia 6, línia 7, altres línies d'FGC i rodalies. Ok, siamo a Rambla de Catalunya. Allora raga, stiamo cercando Dunkin' Donut per fare ma l'ho già detto. Sai che non lo so. Vabbè, ulitinaten. Sto cercando Dunkin' Donut. Stiamo cercando Dunkin' Donut. Yeah, devo fare colazione. Come si dice colazione? Break? No. Colazione. Siamo a Catalunya. Welcome to Catalunya. La raga. Già. Eccolo. Siamo arrivati. We're here. Ok, ho preso ice caramel latte, Dunkin' Oreo e classic cake. Tu Bessie? Cosa hai preso Bessie? Cheesecake e poi matcha. Kakarating lang po namin sa apartamento and tinitingnan namin yung video para pumasok. Hola! Benvenuti nel nostro appartamento. Allora, qui c'è... Accendo la luce. Grazie. Il primo letto... No, la prima camera... Finestre giganti. La prima camera che... Chi dorme qua? Ecco. C'hanno pure... Permesso? Poi il bagno con la No, non c'è il bidet, vaffanculo. Bagno. Stupendo. Ci sta male queste finestre. Mamma mia! Minchia. Ma non me l'aspettavo così, raga, ma questo io non ci andrei mai a cagare, mi dispiace. Cioè. Perché? Oh mamma! No, beh, se continui... Ah no, non posso. Cosa? Devo cagare. C'è l'oven. Wow, oven. Microonde. C'è la lavatrice. Cazzo. Permesso. Devi aprire il culo questi, Questo che casa c'è? Ah. Poi vabbè, sala. Seconda camera. Che sarà della non lo so. Delle due. Delle due gemelline. Questa è la camera mia e della Bessie. Ci abbiamo il balcone. Ok, ora vado a cagare. Ciao ciao. Allora, spesa na kami per il nostro food. Gelato? Hi vlog. Ora. Ang mumura dito ng tubig. Se ci fosse mio padre avrebbe preso questi.
Questa cosa secondo me per casa ci sta. Sì, cioè guarda, 2 euro, raga. 2 euro, 2 euro. 2 euro. 8 litri. 2 euro? Quanti litri sono? 6,25 litri. Kasha na yan. Ecco, raga. Nakapag-bihis na ako. And nakapag-shower na din. So, nag-aayos na kami ng gamit namin. As you can see. Calmo, Ciao, Heaven! non stai piangendo, Heaven? Heaven, ti stai annoiando? Eh sì. Ai vlog, il nostro vlog diventa un luogo da io. Oddio! Che la terza volta è pure nagbabago, cazzo. E raga, La pioggia ci ha colpito. esatto, stiamo andando a Column, che è un ristorante. dove c'è la paella. Siamo vestiti. Ecco cosa devo ricordare. Non avete idea? Non avete idea? Domani avremo i campi terribili. Domani magari a casa in via. Mi sa che... Andremo a bere noi due da sole. Esatto, perché Facciamo per macchina. Stiamo per fare Mazzoren. da Quindi... Ah, tanto tu domani, ormai da 2 anni che sei maggiorenne. Carino quel cane. Poi? Ok, raga. Nasa... So, stiamo cercando food and Nakahanap tayo sa kabayan. Kabayan. Where you going? Are you twins? No thanks. No thanks. Are you the nice kid? Ayoko nga eh. Tangina naman eh. Io paro di cadere, Bessie. Di scivolare. Hi guys. So today, mukbang. E questo è giusto, sì, 25 euro. E Ho 70 pezzi, raga. Abbiamo, vi facciamo vedere, venite qua. Involtini. Come si chiamano? Ravioli, tipo. ravioli. Sushi. Stavamo dicendo che abbiamo involtini. Ravioli. E però qua devo mettere un po' di. Cioè, un po' di. Stavamo dicendo, raga. Ok, ora ve lo diciamo. Allora, abbiamo uramaki salmon, uramaki rainbow. Ma che cos'è uramaki rainbow? Boh. Cangrejo. Vabbè, ragazzi, se domani ho gli occhi gonfi mi dispiace. Uramaki gambas, quindi gamberi. Uramaki natsu, tempura pollo. Natsu. Oddio, tempura pollo. Buono. Uramaki del salmon. Mica tagal yun, Bessie. 70 pieces. Secondo me. Però lo sai che costa poco? Sai perché? Quello là che fa la... Ok raga, walang makikita. Esatto. Tutulog na kami. So, domani mag-start kami ng bagong vlog. Bye-bye!